Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua, sahabat YouTuber maupun sahabat bonsai di seantero raya. Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang dari suatu apapun. Oke guys, kali ini saya akan berpetualang di bantaran pinggir sungai atau di sepanjang pinggiran sungai untuk mencari bahan bonsai. Ikutin terus video kami ya guys. Let's go. Jangan lupa subscribe guys. Oke. Ini jenisnya ileng-ileng. Memang rekomendasi juga sih ileng-ileng dijadikan bahan bonsai. Oh, banyak tuh ileng-ileng. Wah, ini lumayan nih. Ileng-ileng. Ileng-ileng meneh. Batang isih cilik-cilik. Wah, anginnya banter sob. Ini pohon apa, saya sendiri juga nggak begitu tahu. Kalau sono keling juga bukan kayaknya. Ini daunnya sih, nah daunnya seperti ini. Rekomendasi juga nih buat bahan bonsai. Kalau pohonnya sih berkarakter, lumayan itu. Tapi bisa dibonsai apa enggak saya sendiri juga belum tahu. Nah, lumayan kan? Tuh bonggolnya elok jane. Mantap. Akeh-akeh ileng-ileng guys. Ileng-ileng nek buat desi ora apa-apa, cilik-cilik ya guys. Tuh. Nah. Yuk guys, pindah liyane wae. Golek liyane ileng-ileng sik. Nah. Wah, nelusuri kali. Tuh, tak jeruk. Telas katoke. Ya apa ya guys? Oh tuh daunnya ileng-ileng, batangnya jati. Walah.
Oke, nggak apa-apa, lanjut. Go. Nyebrang kali. Buat jamblang habis semua bedene rampungnya kapan itu dongka. Buat jamblang.